kiangate, na gei-ate kiangah, na khiangate khiangah cih pau zong khiang tam lua ding. Na gei-ate kiangah kilawm mahmah ci-in a kici dih uh. Tukhawm tentan a kiho loh zong om thei in maw. Amen, amen. Kilawm sa peuhmah ing ei. 2026 tawh zong kilawm phadeuh leng kilawm sa ing ei. Tuni a hih khita kikhawm khempeuh hih pawlpi nong ki-ap uh hi ci-in ang ciamteh pah ung ei. Khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Jesu min tawh kipsak pahpah leng Pasian nasep deh ma tavuan hi maw. Tua ahih manin lungdam hang ei. Tanglai-ate danin ah Lai Siangtho sim ni in, tua khit teh tu a nuam thei thei ni in ah, nidang a i tuiphum pai dan hi in maw. Bangci lai hiam cih leh chairman pan a Lai Siangtho simsak hi nawn ngai. Lai Siangtho sim leh a hanthot kikal ah sawllu ding sitset a, khe zong tangsak lo a sawllu khat sam cih dan hi in maw nidang. Tuimang a la ni kidem uh in ah, a yang kei zong tawmtawm pah zel in ah, 82 khawng hi, 80 khawng hi in ah. A khatna ngah dih la a ding, la phop la pawl mi 20, 30 veng thupha kidem hi in. Khut le khe tang lo ten a khatna ngai. Tua pen a en cik sitset pen zah ka Pu Cin Ngaihdam pa hi ei, ka Pu Cin Za Thang. Khauh mahmah hi. I khe i tat khak khawng mu hi ei. Tua in mat kiamsak lian hi in maw. Tun bel lam loh theih loh, lian loh theih loh cih hi in ah kikhai mahmah maw. Ahi zongin tua na phawk nading un a Lai Siangtho sim ning in ah. Tua ciangin ah, i thulu zong kong gen dih ka hi a, tawpte gen zaw dih a, gen masa kituak kei se cih dih ahih leh lah zinglam khawngte vaiba kikhak leh hoih lo dia. Mi nuamsa hihna hi. Mi nuamsa hihna hong gen dih ka hi ve. Sia Do Khup ci la dente no niangtui tai uh cih dih lah hi kei in maw. Thu manpha hong gen dih in zong na zuih loh dih uh leh zong pam maih sa mai ing. Ei ang zuih sawm dih hi ciang a, tua bel gen dih lawp mahmah ing ei. Malakhi a lian 3 a neu 12. Tua ahih ciangin na gam uh ten nadingin a hoih mahmah leitang hong suak ding ahih manin minam dang khempeuh note pen a nuamsa minam hong ci ding uh hi. Vanglian pen Pasian in a ci hi. I simkhiat Pasian kammal khutbetna tawh muak ziahziah dih ei. A nuam theithei na tu vua le. Tuni pen nampi thum in ah ka kigin lakah nam khat mah khentat in, ka kigin masak pen mah khentat ing. Khatna lungdam kohna a nei Pa Thawn Tuangte, nihna tunin minister thak i lak vai, lungdam kohna vai zong gen nuam ing. Pawlpi le mipi le siate kizopna zong gen nuam kai ve. Ahi zongin ah kum khat a ding a nung kha pen i khe i sil kha hi a, sathau nin a thupha i kipiakna hi a, nekkhawm pia hi in ah, tua teng tawh i hun bei manin tu kha pen sawma khat piak gen nuam ing. Tua mah in ah lungdam kote a lungdam kohna Lai Siangtho simsak nawn kei ning in ah, tuni pen Pasian lem a lemgelna mahmah, a lungkimhuai mahmah thu le pawlpi in i lungdam mahmah. Bang bai zong lungdam ko veve in ah pawlpi pawi ni tawh kituahsak pen hoih penpen hi ei. I pawlpi in cikmah hunin lungdam ko, pulakna, biakpiakna, nekna, dawnna, silhna ten a nei pen cikmah in kikhak ngei lo hi, kikhak ngei lo lai ding hi cih zong gen nuam ing ei. Thu masa ka gen mang khelh khat a mei, nai 5 ma teng an kipia lo ding hi ei. Hunpi pai cianga lung an kipia dih a sa khawng pawlkhat Na om bua le maw? Na khuadakdak kei mai bo. Nai 5 mah teng an pia lo ding. Khat veivei te lungdam ko cia nai 5 sat hunpi a sap cianga mantai ci-in a khuadak khong kizongsang thei cihna hi. Tua bel nidang lai 2019 ma ci ni. Sese. Ka cihnopna ah tuni-in ah lungdam koh tawh kisai-in ah hong gen pen kei ko i pawlpi banah ko innkuan zong nakpi tak ka lungdam kohpih mahmahna ah nat ngei tawh kibang pha lo deuh in ah kilungkham mahmah in ah, siate in zong nat ve zel, gensiatna le hi lo na ka gen khit le Sia Michael zong hong maisak hen la. Khatvei bang a inntekte zong mittui luang in a tha ka piak uh deihsak lua ka hih ciang uh a, ya, gen de kilawm kilawm mai, kimaisak ni na, i ciangnu dan a hong gen khak leh ahi khat, ahi thei thu khat ei te maw? Amah zong a tuk dan lem neu cik hin, inntekte zong a khitui luangin ko bel tua dan a, ka gen uh hi lo in ah, tua dan nangawn Pasian damsak ding hi ci a kigen hi. Tua ahih manin ah, a topai dan tawh kisai pen, uang ci ni, a tuk dan la nasia khol lo cih teng tawh lungnuam lo in. Thu nakpi tak kingen in ah, tua banah pawlpi ei lo amau innkuan in ah, hihte innkuan pen a sim tattat te innkuan ah ka tuat hi. Sim tat sim cih dan khat a min hong phuak le uh zong ahi mai tham aw. A innkuan uh a picnic pawng pai, a innkuan uh a na bawl simsim, bawng zong a innkuan a go sim eng thei level ko huh di ven. A kithei lo hi. Tua hi na, a bawng gawh khawng zong kei bang thei vet lo maw? In thei le huh ding hi na, tua hi na, tua dan a om. Hi na, Topan tua mah bang amau innkuan appointment zing a nitak a na na paipai in pawl siate zong kibuaipih kha lo zong kithei, appointment lam zong amau ko lo cia kithei kha lo in. Tua yang a thu in ci leng, kilungkhampih maw, kilungkhampih natna, khangluite cin natna sia vai ta maw cih zah dong a i lungsim hong zo mahmah khat hi. Tua ahih manin tuni lungdam a koh cianga i lungdamna huai haksatna i tuahte maw, Pasian dan hi pahpah lo hi. I haksatna in hong domsang dinga Pasian in a phal haksatna om thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin haksatna khempeuh kamsiatna in Topan hong piaksak lo a, i haksatna in eite hong domsang in ah Pasian tawh hong kinaisak pen i lungdam kohna hi ci-in hong gen nuam ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua banga hong tawisak i Pasian khut bengna in lungdam ko ziahziah ding. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah tua dana lungkhamna, khitui luanna zah donga haksatna tuahna pan lung, hong da khat ciangin hong damte i lungdam mahmah a, tua banah a lungdam ko le a ni le a om ngei pakpak lo, a om ding zong a haksa. Dena i gen mah bang i pawlpi in ah minister a, i pawlpi din zong kum 15 pha in kum 7 le a lang a khatvei dan dinga a om ahi nih kinei a, tunin tua ni tawh kituak in ah Pasian na lamdang gelna khat in tua thei ngei. Tua ahih manin tunin minister thak i ap ni tawh hong kituak lai in ah, local conference lakah zong conference lungkimhuai deuh mahmah le a kilawm ni hi ci-in ah, sung hi ci-in ah gen ing. Tua ahih manin ah hih lungdam koh biakpiakna pen pawlpi in cikmah kikhak ngei lo, mai zong kikhak ngei lo, bawng li le nga go om le zong Monday to Friday lungdam koh kihong hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah pawlpi lungdam mahmah hi. Tua banah damna hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah a om thei lo a pi ei le zong dam dih hi-in ah, bang ci dia, lungsim van gik puak ding lamin ngaihsun kei ni cih tua teng ken lungdam kohna tawh kam khat hong gen nuam ing. Lungdam kohna tawh ka gen khat om lai ei. Lungdam koh i cih pen kei ngah dinga kilawm lo hamphatna ka ngah pen nuam ing a kici hi. A lungdam thei lote in maw, kei ngah ding mah hi. Kei hong kipia ding hi zaw. Maw, lungdam theih lohna pen hazatna la kilungdam thei lo. Tua ciang kei tawh kitan lel. Min zong ngaihsiat zong ka ngah ding hi cih dana i ngaihsut le kilungdam thei lo hi. A ianga kei Topan hong it hi. Kei ngah loh dingpi, kei sep zawh loh hong sepsak cih lamah i ngaihsut nak le i lungdam kohna pen, i lungdamna pen kibehlap hanhan hi cih tua thu masa hong gensak ing ei le. Ahih leh Lai Siangtho tawh kisai thulu hong gen nuam ing ei. Zomi kampau lakah na ut penpen kammal khat, ci diam aw, sentence khat hong pia in, ci-in thu hong kingensak leh kibang lo ding hi. Mi khawlkhatten bang ci dia le, taih neh ka, cih bel Kawlpau hi maw? Kawlpau suak ta ve aw. Suak baih se le. Hih lai bel Kawlpau tawh, Mangpau tawh, Luseipau tawh a suak den hi maw? I pulpit ah. Sia Michael mah Mangpau bel a dangte kei nupite ka hilh nai ci zel ven maw? Mangpau suah nak le nupite Manglai hilhhilh hi na. Taih neh ka cih ciangin ah bang ci diam aw, Kawlgam a i pau hi na. Taih inn le mawtaw cih hi ei. Pasian kiangah khat bek kam, khat bek ngen thei ding cih kammal hong om leh i nget kibang lo ding ahi ve. I deih kibang het lo ding ahi ve. Kimawhsak thei lo. A ianga kei hih ka tel zawh nungah hih kammal ngen ding ahi ve. Nuamsa. Nuamsa. Ai, nuamsa kituakin i ci dia na utna ua. Maw, a ut mel lo i om le khut lam sin ua le. Jesu min tawh nuamsa ci nei. Jesu min tawh nuamsa khat vei lai. Nuamsa khat vei lai. Nuamsa. Lungdam khawng tawh teh ding hi vet lo. Lungdam i cih pen cina mahmah, zato gim mahmah. Sum tawh kiveh leh lungdam. Nuam a sa na? No, nuamsa lo. Nupa kiteng, kilem mel lo, kitawngtawng. Nuam a sa na? Nuamsa lo. Hau mahmah. Cina na. Nek ding tam mahmah ne thei lo. Nuam a sa na? Nuamsa lo. Mihau khempeuh khawng nuam a sa deksa le nuam a sa lo tamzaw hi. Ei khawng in nuamsa zaw lai. Amen. Halleluiah. Ei pen hau khol lo e, lam ziahziah lel maw, khawl thei vet lo. Kipan kikkik lai. Amen. Halleluiah. Khut beng ziahziah ding hi. Tua mahmah hi. Nuamsa khawl theih loh khawng hi i ut. Mi a hauh mahmah hang maw, nuam a sa tam het lo. Neihsa bang ci cih bang mah maw. A ta tua ci, a pasal tua ci. Numei nupite aw, pasal hau mahmah khawng zong eng na en vua le eng het kei vo. Zi hong neih sansan dih ei. Pasal a hau mahmah khawng maw, khual a zinna peuhpeuh koih kawikawi in. Hong tun cianga a bang a hek vive a tung kik zel hi na. A bang hiam thei khang maw, do bel na. Tua ahih cianga tunin Pasian hong deihsak pen nuamsa. Amen. Nuamsa. Cina mahmah nuamsa cih zong om lopi maw. Inn hoih mahmah sungah om ding. Tau kei ding. Pai thei lo kei leng zong nopsak nading om vet lo hi ve. Nopsak nading om lo. Tua ahih cianga tunin i nopsak nading pau khat tawh thu hong ngen in ci-in Topa'n hong kal leh bang ngen ding i hiam cih leh, mi nuamsa hong suaksak o Topa a ci lo khat zong om lo dingin ci-in um ing ei. Halleluiah. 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 Mi nuamsa pa ding hi ta ing ei, ci ngam ding hiam? Mi nuamsa nu ding hi ta ngei Jesu min tawh cih ngam ding pen tuni inah hong hilh ding ahi ve. Amen. Halleluiah. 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 Tua pen tuni inah kisam mahmah hi. Tua nopsakna pen kuan nei hiam cihleh Pasian bekin nei ei. Pasian bekin nei ei. Bawt, mihau, mipil, siapa ahi zong, sianu ahi zong, sialo ahi zong, bang ahi zong, kumpi ahi zongin neih pah het lo. America kumpi khawng zong, kumpi khawng a siaphang zong, nuam geka um lo kha, America kumpi lian maw. A langkhat ten sem le langkhat ten nuai, a langkhat ten sem le langkhat ten nuai. Amau teng kinuai nuai inah. Kumpi vai kei le Facebook a ki-at bang ken man sa peuhmah maw. Di ten kumpi ngah le dik mahmah, al ten kumpi ngah le gilo mahmah cih khat om hi lo bia ta. Di le al i cih bia khian dah do thei ni uh ci. Tua hi ciangah kumpi hih zenzen hang khat veivei te maw, Pasian piak hi bek inah nopsakna i cih pen kumpi nei lo. Pasian in nei ciangah a neipa pen ei pen muan le suan i belhpa hi ei, i biakpa hi ei, i Pasian hi ei. Halleluiah. Tua Pasian pen ei a hi ta ahih manin, i pa hi ta ahih manin, tunin pa hi ngei nu, pa hi ngei ci maw, pa hi sa nu hi sa ten tate it dan, it lua kisa kei kiu dekdek hi zaw hi ve. Tate a kiu peuhmah pen muhdahna tawh kiu kuamah om lo ve. Lawmlawm i cih hanga i muhdah hi na hi lo, hih thei le ut lua, khangto le ut lua, pil le ut lua, lawp le ut lua, kikhop man le ut lua. I tate tungah i ut dan bel a hoih vive ve. Tate sia le ut lua a ci i om mai hia le? Om phengphang sam dih a maw? Tate hoih loh nading peuhmah kuamah a deih om lo. Tua mah bangah i Pa inah, i Pasian, i biak Pasian in ei pen hong simmawh ngei lo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Mawhna hong puakpuak hi lo ve. Khatvei ten in Pasian gilosak mahmah in tawmkhat hihkhial kha le, aw, Pasian in dan hong pia ve, ci thei. Pasian in dan hong pia pahpah vet lo, en i tate piaksa hong pia lo zaw lai e. Pasian pawngmaw gil lo lo. Khatvei cianga ei le ei kisungsiatna tam lua in, i mawhna zong tamsakin, i khelhna zong tamsakin, bang lo khat a Zomite i gilna le zong koi lai tui dawn kha kei a. Siatna bekbek kai a maw? Tui hang zong hi tuan lo de maw, huih hang hi ve. Kei bang ka gen mai dia le. Nungkal mahmah zan khat hong sihsan dektak ing ei. Lamdang ka pian zawh tua bang thei keng. A ni ka gil hi lam hi san, gil peng hin cia i, local conference zang zo lo dih kei maw cih ka lungsim lian. Na cih takana a nat mana hong a ihmu lai hong phawng zen maw tua a nat in. Hong phawng ciangah ka na luaih ciangah talsuk om bawk pai dailen bawk a hawk kei ta kai ve. Sih nga peng i tua zah ka pian zaw thei keng. Ka natna bel a gen nuam hi keng inah, a hiang nong veh nop vua le 20 khawng bang bel kingah in ce. Tak mah bai maw. Sih khawng cia kigal sang tua hi leh kei ka lungdam mahmah de maw den ciang inah. Amen. Halleluiah. Topan thupha pia ta hen. Khangluite hi le maw? U, zan in koi la pai ka hia? Koi lai cik sawk kha ka hia ci de ve. Khangluite hi le mawhna ve bek zong hi ve. I phaitam dawi tuana khat khawng kha hi veng cih kha tam de ve. Tua bang dana a gilo dawi a bia hi lo a, a dik ei hong it Pasian a biate hi ve. Amen. Tua Pasian inah eite nuam a sa dinga hong deih in nopsakna a nei. Jesu Khrist hi. Amen. Pu Ral Buai in ah, i UPCM makaipipa Pu Ral Buai in nidang in ah, Halleluiah pen ei a nei hi ci sai ve. Amen. A pawlpi vai a gen na sak vua le a man a gen hi ngaw. Nidang in Halleluiah pen kinial cih ta kinial in en bel sagih veivei, 10 veivei, kua veivei, Sia Michael bang sagih vei mawng cih pipi maw zia. Sangin khanga mandat nuai ah leivui lakah sagih veivei kici in hi liang kei vaw a kici ci hi. Ka cih nopna bel, ka gen nopna, Pasian pen hong mawhsaksak Pasian hi lo. I biak Pasian pen hong it Pasian. Haksatna i tuah ding nangawn hong deihsak lo a, nopna a nei, nopna honor. Amen. Mangpang bang i ci tam? Pasian pen nopna a nei pa hi. Nopna, God has nopna. A honor ai ve. Nopna a honor a nei kuai ta? Pasian, God ci sin vua le. Ten. Tua hi cianga i Pasian pen nopna a nei Pasian ahih manin, a nei i Pasian, i biak Pasian in hong piak nopin hong kamciamin nopna hi. Amen. Natna hi na? No. Natna khawng Topan pia nuam hi peuhmah lo. Nopna a nei Pasian hi. I biak Pasian pen nopna a nei Pasian. A thumna, tua nopna a nei Pasian in hong mawk vawk lo. Van pana hi cia hong guah banga hong zusak gawp lo. Tua nopna a ngah theih nadinga tawhtang bang hong pia ve. A khi kisam ai ve. A khi kisam. Vanah na hoihkholhna nopna koih kingkeng inah, na tampi tak koih in, a khan a khan a dei tampi tak koih in, tua pen a hon nading khat tawh hong pia ve. Hoih kai cianga kei nopna nei pa hinah, aw, van pan hong paisuk dingin a paina sansan a dawh inla, a kiatna sansan a pai in cih dana hong taisak lo. Tua hi leh in tai zo lo ding, haksa mahmah ding maw. Gentehna in tu laitak banginah, Nashville vanleng kuanah nopna kiei cinah tai leng en lap lo ding, a khiangate lap zaw ding ve. Pasian in a baih mahmah dinga nopna hong piakna a tawhtang hong pia a, tua in Jesu hi. Dektak. Tua in bang hi dingin i um a le, sawma khat a kimin hong paipih un. Amen. Khut beng pongpong dih ni tua. Sel luai. Lawphuai ei. Sawma khat a kima paipih ding. Delh ding hi leng maw, haksa luai ve. America ah zong tua om, mun leitung bup ah i om zonga tua vantung kongkhon na hoihkholhna tawhtang pen mun khempeuh pan hon theih dinga Topan nopna kong hon theih ding hong piak pen Pasian in a baih mahmah dinga Tonzang pau dan le zangkhia mahmah ding ahi zenzen ahi ve. Hell zen a cih dan a maw, zangkhia mahmah ding. Zan cih taka zang dinga hong piak pen sawma khat hi a. Tulai bang a haksat loh dan, zel pan hongin khak leng vantunga paulap kizong thei nawn lo hi. Amen. Khut beng dih nei, tua mahmah kei nuam lua ngei. Pasian in kei hong zet un. Late khatna sungah, a neu khatna sungah David in bang ciam cih leh, mi nuamsa i cih in sun le zanin Pasian thu a lungngaingai ci ve. David in na gen ahi ve. Ama lungnopna hi lian ei. David lungnopna pen bang ahi ta, sun le zanin Pasian thu lungngaingai, Pasian phatphat. Bang ngaihsun lai hiam an? Mun dangah kumpi sema milian suaka ni 1000 ka om sangin ka biak Pasian i huang sungah Tulai ei pau a at ding hi leng kong a cih pen dol hi lo a, geih hi ve. Zopau in geih pen bang kici hiam cih leh kelkong kici hi. Kelkong cih zui sin va leh. Mangten geih a cih pen kelkong hi, khangnote maw. What is geih? Zopau in ah kelkong hi zia ve. Ciang a khangah pai le inn nuai tuaksukna pen sialkong kici leuleu. Kongpi kici in tua bel Mangten dol ci maw. David in ah milianpi hi a, mundangah Pasian om lohna kom sangin ah Pasian i kelkong cing dingin ka ut zaw tham hi. Tua lai-ah ni 1000 sangin ah, a nuam mahmah ni 1000 sangin Pasian kongcing ka ut zaw hi ci hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Tua dingin i Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua hi ciangah hih nopsakna a nei Khazih Pasian hi a hong ze-et un a cih pen i honna pen sawma khat ahih manin sawma khat i piak nak leh nopsakna, sawma khat a kimin i piak nak leh nopsakna kong kihong a, mundangah dawhdawh kul lo a, puanza zakzak kul lo a, plastic dawh deda kul lo a, na tampi dawhdawh kul lo a, tua nopsakna pen nang sum lut pan sawma khat a kimin paipih leh tua nopsakna na ihmut kal nangawnin hong tung ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu min tawh khutbetna tawh kipsak ziahziah ding hi. Halleluiah, halleluiah. A zomah, a zomah ang cin ning, tua hi kei leh a minute khawng kisim thei maw? A zomah bang hanga tuni-in ah Pasian khekhap zui a, biakpiakna mi sang citak zaw a, piakkhiatna zong kipia zaw a, maw, sawma khat zong man zaw a, siate it zaw a, na hoih sem zaw a, mi sang tuahsiat zaw na kisak hun om ding hi. I kisak hun om ding hi. Topan na a sep ding ciangin ah mi tawh kiteh dingin a tate hong bawl lo hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Mi tawh kiteh ding hong bawl lo a, nang dinmun le Pasian na kizopna a kiteh dingin Topan bawl bek hi. Tua hi ciangah mi tawh kiteh lo ngiat ding hi hang ei. Amen. Tua banah, tua bangah na om laitakin bang gen lai hiam cih leh Malakhi sungah Topa in laibu khat nei a, amah zahtakin a thupi ngaihsun mite khempeuh tua sungah ciamteh hi ci ve. I hoih i sep khawng maw, na hoih i bawl khawng Pasian a mangngilh ding i sak leh mangngilh kiuhkeuh lo. Israel Pasian lusu lo a, maw, ihmu lo gen that a lusu lo, mit phelep lo Pasian pen. Tua hi ciah na a mangngilh lo Pasian e, i nasepna limlim. Tua hi ciah tuan mangngilh lo limlim ahih manin a hun ciang, ni a tawp ciangin, thu ka khen ciangin, ka laibu ka phen ciangin, mihoih le miphate gamtatna ka khen ciangin kilang pelmawh ding hi. Topan vanglian, Topan ci hi ci ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ei mihingten kingaklah thei hi. Ngaklah luat maw kipaikhial e. Ngaklah luat. Ngaklah, a hun i ngak zawh, i zekai la hoih lo, a hun i ngak zawh loh la hoih het lo e. Sarah in Abraham kam muang mahmah in, Abraham sangin Sarah pen a suan a pak ding ngaklah zaw hi. Ngaihtuah ula, Lusei pau a manna ngaihsun vo. Sarah in ah suan le pak deih lua ahih cianga, u aw, Abraham aw, u Ham aw, tu dong suan le pak nei lo, kei lah na a nau nei thei ding hi vet nawn lo maw. Tua ahih ciangin ah suan le pak Pasian hong piak ding pen ka nasemsa, Hagar tung pan hi ding hi. Ka nasem Egypt mi Hagar tung pan hi ding ahih manin amah tawh lumkhawm lecin suan le paak nei ding ci, tawm in gen leng ci pah hi. Abraham zong hi ngei ei ci, nui biambuam. Pasalte zong mawk nuih pahpah dih lo ve. Phengphang ngen a cih dan a. Hi ngei ei ci ve. Aman Abraham in zong a ngaklah pen Sarai ve. A yang a Pasian in a awza pen kua hi ta? Abraham. Hi ngei ei ci-in a Hagar luppih, a luppih tak ciang Hagar bel, koi ci dan hiam, a en zen hoih hiam thei lo, zan khat thu a gai pah mawk. Amau la kum 90, kum 80 val pha ta maw. Gai pah, gai cianga, ka lai Hagar gai tai cianga, a gai tawh. Kei naupai cia, a sung, elo, a te, a nasem, elo. Sarah simmawh hi ve, a simmawh cianga gal hong, amau gel mahmah hong kitawng pah lian. Hong kitawh cianga Hagar maw, Egypt gam a ciah dia taikhia khin ei, a taikhia cia vantung miten sap kik ci ni ei maw tua. Tua cianga kik in a tung kik lutlut ci ei. A tun khit cianga bang om lai hiam cih leh hong suak ci ni, hong suak khit cianga zong a kisimmawh mahmah ei. Innkuan sung khawng maw. Tua dana piang thei zen ei. Bang hang? Hagar in, hi lo, Sarah in Pasian zia ngak zo lo ahih mana tua bang buaina a piang ei. Tuni in Pasian thupha hong piak i ngak zawh kei leh zong kikhasia thei. Amah adinga na hoihtak nasep leh hong ciaptehsak pa in hong pia pelmawh ding ahih manin phun lo pau lo a ngak hithiat a Pasian phat a nuihnuih ding lo ngal a dang om lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih ciangah tuni-in ah hih nam li tawh tha kimu hang. Nuamna, mi nuam hihna i cih pen sawma khat mantak a kim, mantak a kim taka piakna in ah mi nuamsa hihna tawhtang hi a, tua pen hong tun pah kei leh zong Sarah bang daidai, elo, Hagar bang, Sarah bang daidai lo dingin, a sila nu maw, Pasian piak hi lo hi. Sarah i sila nu pen Egypt ah a pai cianga Egypt kumpipa in ah, a zi ding sutsak ahih ciang a suhsak sunga Egypt kumpipa piak ahi ve. Thu-um lo mite a piak ahi ve. Tua ahih cianga tuni-in ah thupha i cih pen a mana i deih ding i cih a, a cih a etsakna hi. Tua ahih cianga tua banga a ngaklah manin a innkuansa man thuak pah, amau gel kitawng pah, kitaisak, kisam kik, dau piang kik, Isak a pian dong, a pian ciang dong, kuamah a heh pen hiam cih leh Abraham heh lo. A zi in bang ci, hih peuhmah tawh nong om khopsak leh piang vet lo ding, zing mahmah ciang hawlkhia in, a nu le ta hawlkhia in ci tektek ve. A ta koih in la a nu hawlkhia in ci leh zong hoih e. A ianga a nu le ta Lai Siangtho in a deih ahih ciang a nu le ta hawlkhia ding tua bel phamawh kei e. A buai pen tua mah ahi ve. Tua ahih cianga Pasian in thupha hong piak kei leh zong buai nading om lo hi. Hong piak hun om ding hi. Ngak zo ding hi hang. Amen. Halleluiah. Ngak zo ding hi hang. Lungduai takin ngak ding kisam hi. Phun pahpah ding hi lo hi ci maw, Lai Siangtho sungah maw, Gala sungah. Phun pahpah huai dek lo hi, lametna om lai hi. Amen. Tua ahih cianga tuni-in ah thu-um mite i cih pen Pasian in van pan a khiat theih, a mawkna khia lo a, a lampi zut tot kul hi. Mi nuamsa ding hi ci ei. Amen. Halleluiah. Mi nuamsa ding hi ci ei. Halleluiah. Mi nuamsa ding hi ci ei. Halleluiah. Bang hang? Sawma khat a mantakin khia ding. Halleluiah. Paulap zong thei nawn lo ding, zel pan zong kingah hi. Siaten zong inn ah a la hong pai nuam mahmah hi. Amen. Halleluiah. Tua hi peuh leh mi nuamsa uthuai hi. Nuamsa maw? Kei bel kammal khat tawh Pasian thupha hong pia leh nuamsa hi ka teel ding. Nuamsa hi ding ve. Zi nei nuamsa, ta nei nuamsa. Pasal nei pangbet tuak le cin nang nuamsa ding maw? Nupi pangbet tuaksa teng lam sin ua na zi, na pasalte khau tawh den te hensak ding maw? Ka heh suak mahmah, numei khawng bengbeng ci. Numeite in hong bet dih hi zaw lel e. Bo, nungakte maw, tangvalte. Pasal nei nei, pasalte in beng le bel baih vet lo de maw. I tate hong bet vat zong nuam vet lo ve maw. Mit khawng sawk vat zong mit sip le lai ven. Tua kim le kim kibet gawp di bel nuam vet lo di ven. Tua nop lohna teng a beih nadinga sawma khat hoih tak khia lecin Topa nuamsa. Amen. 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 Min Lai Siangtho bang ci hiam te thangah hoih tak e. I vengte mi namdang ahi na. Mi vomte tawh kiveng zong om e, mi kangte tawh kiveng om e. Samkil tawh kiveng om e, khamul tawh kiveng om e. I lei kha, khamul na nei khol lo maw. Ei a kang lai hi lo, a vom lai lo, a san pian lai. Mi namdangte in mi nuamsa minam hong ci ding hi ci ve. I vengte mi namdang ahi ve. Ei a ding a hong bawlsak linlian hi, ei Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam tak hang hei. Bangmah neih loh hanga nopsak a, cidam mahmahte zong nuam a sa hi. Amah i tuak bangbang ne theite maw mi nuamsa hi. Tua pen Pasian in nei. Amen. Tua pen owner pen Pasian hi ve. Tua hi tuni in i khi nuam mahmah hang ei. Topan i pawlpi hih lai a om mi khempeuh mi nuamsa hihna thupha hong pia ta hen. Tua kammal zui ding Topan thupha hong pia ta hen. I vekin dingto in ah, den a la, lungdam la a masa pen maw, bang khat worship te lungdam ko ding sim lo a cih sa in ah, a inntekte lungdam